Alhamdulillah. Yang di sana adalah posisi nomor 1 dengan kondisi as ditahan. Di sini adalah posisi nomor 2 tanpa as ditahan. Yang putar, udah pusing jatuh sendiri. Ini adalah nomor 3 dengan posisi as ditahan. Kemudian nomor 4-nya posisi tertahan. Ini akan kita laksanakan main goreng adalah di posisi nomor 4. Dia tertahan di posisi nomor 1, 3, dan 4. Oke, ini ada ukuran yang sudah diambil dengan posisi top bottom, left right sudah sama, dan as ini siap diputar. Oke.